Hi friends, welcome back to my channel. Aji tak kiman jun para moi ke support kuri na ase, bishi thanks janai di ase. Aru moi la video tu hoile dukh pai na thaka khan karne olop hoile bi moi ki jane etu modot kuri dibo koina step by step etu khan para kine kam kure, wood working la process ki ase, aru etu planer la blade tu kine dhar kure, etu la opor te moi video banabole kuri ase. To morom para tai khan ke bi etu share kuri dibi, aru bhal ase koile like kuri dibi, subscribe kuri dibi, aru share bi kuri dibi koina moi etu laga process kina kore aru etu khan kina kam kore, etu khan sob tu step by step sabo karne sob manu skip nakuri na last tak sai dibi de koina moi la request etu apni khan ke etu bi janai di ase, request etu ase. Aru etu ase bench grinder. Bench grinder tu etu planer sharpener machine karne kinika convert kurina banai, aru etu la process ki ase koile, etu ase blade yate fitting kore, aru etu sliding jit ase, aru sliding channel bi kobo pare etu ke, aru etu ase handle ase yate, aru yate thori na etu tu age piche eneka slide kore, wheels ase, aru etu tu etu he fix kuri na yate ena loi, aru yate etu la chinda tu bishi dangor ase hoile bi, etu chinda dangor hua karne moi yate washer khan loi, bolt la washer khan etu loi, aru etu loi ena he yate ena kuribole pare. Etu ase. Aru etu age piche kuribo karne yate etu ase. Etu ase full thread bolt tu ase, aru etu tu yate nut tu yate ase, aru etu tu eneka ifale round kurise koile etu machine tu age te eneka jai, aru etu chuti ifale ghuraise koile etu machine tu ifale tani na ghurai. To etu laga tai la kam tu, tai la duty tu etu ase. Switch, tai la power switch ase etu. Aru etu ase, etu la tu router laga ase, router bit yate etu blade diamond wheels tu yate fix kure, aru yate fix kuri na etu ke aru ase, aru part khan tu hoile bi etu khan tu next video te dikhibo, aru etu ki ase na koina nasabo karne etu bi ekta machine laga stand. Yate he blade fit kure, aru etu tu ekdam sida etu ke straight kuri na ena thali kena etu nut bon tu eneka bon kure. Etu bhal para tight kuribo lage, nohoile tu chuti blade loose hoise koile tera beka khabo aru ketia bi sida tu maribo naparibo. Etu ase blade guide. Aru etu la angle tu hoile 45 degree loi. Yate para yate nap kura tu hoile 45 degree ase. Etu sliding channel aru blade majot te 45 degree angle ase. Aru yate switch ase, off on la switch etu ase. Aru etu ase mask, respirator mask ase etu. Etu ase moi laga planer, company la naam ase Divan, aru etu bishi bhal ase aru bishi lasting laga machine ase. Full thread loi aru yate ase nut bolt khan yate ena fix kurina etu tu eneka ifale khurise koile, ifale khuraise koile etu tu bench grinder tu ifale tani na ane aru chuti ifale round kure koile tai tu blade usor te yate disc usor te jai ase. Eneka tai la process tu etu ase. Aru etu ki ase koile yate etu diamond wheels tu ifale fit kuri kena yate router la bit khan tha kore. Etu la video tu moi next video te pathai dibo. Tha kura piche te blade keneka fit kore, keneka fix kore machine te, etu la bhal pra sai lobo. Etu ase blade fix kura laga scale ase. Etu eneka rakhe aru etu upor te etu loha tu etu tu eneka rakhe. Ena rakhi na screw tu yate bon kure. Etu thik pra eneka ifale eneka tani na dhuribo lage aru etu tu ekta hat pra eneka thik pra tight kuri dhuribo lage. Nohoile chuti blade thik pra tight nakuri na machine ke fix kurise koile vibration tate bishi ulai. Bishi manu khan najane vibration, machine la vibration tu kile ulai koina. Bishi manu para ena khudna kure. Hoile bi etu vibration tu kot para ahise koile aman blade tha kura tu koile ekdam coil kuri na eneka sabi. Etu chuti etu blade tu etu left side la blade para right side la blade tu bishi dangor hoise koile tate vibration bishi ulabo. Nohoile bi right side la blade tu left side la blade para chutu hoise koile olopman mm tak bi chutu hoise koile tate vibration bishi ulabo. To etu machine laga kile vibration ulai aru kile randa mara time te randa mara khan dukh pai koile etu blade tha kuribo napara karne ena dukh pai. To etu fix kura time te khan ba adjust kuri kena ena banabo lage, nohoile vibration ke machine la machine opor te vibration tu bishi ahibo. Na tight kuribo lage, nohoile machine la vibration bishi ulabo. Sabi, aru yate etu la chinta ke thik pra etu tu thalibo lage, etu L tu eneka. Aru etu opor te eneka bon kuribo lage. Aru etu ke koi top cap koi kena. Aru etu top cap bi bishi tight kurile bi aru bia ase, aru bishi loose kurile bi machine ke bishi effect ase. Chuti etu bhal para tight nakuri na operate kurise koile, kam kuri thaka time te etu loose hoi kena blade biraise koile etu bhangai dibo etu. Etu ase base shoe koina koi etu ke. Aru etu shoe tu koile chuti iphale blade biraise koile yate olopman lagise koile etu tu yate para bhangi jai. To etu tu koile aman sob para hushar kuri na machine fix kura time te kineka process te etu machine fix kure etu aman sob para etu jani kena thakibo lage.